I could blame it on your lips, your touch, your kiss, you know, real traditional. But your love's too original. Hi guys, Mulweni Mandase. Welcome back to my YouTube channel. If it is your first time here, and if you are a returning Sabi, thank you so much for coming back, guys. You are loved and appreciated. And Sana, we are over 300 subscribers, guys. Thank you so much and welcome to our new Sabis. Guys, Kule family, I hope you will enjoy and stay. So guys, today is Saturday. At no occasion in Nix, I decided to dress up like this. When I get a chance. But I felt like being umama uhloniphekile. When ungahlala endlini unje, I don't think so. Guys, thank you so much, guys. This is the outfit of the day, but for now, bye. Maybe let's say you are hiding. Yeah, that is very clear. Hey my loves, welcome back to the channel. It is the next day. Sana, I am trying to spring clean and
I've been having problems with my oven, guys. I tried cleaning it, but sana ibingafuni. Now I'm trying to clean, and then when I'm done, ndizawupheka. I'm busy apha with ilanto. Yabo, there's an washing, guys. Sana zam sidiniwe. I broke my tripod. Both my kids broke my tripod. Ubanjani nam, I don't know. So yeah, Bandase, I hope you are still enjoying the vlog. I want to show you something. The oven, guys, injani. Oh, Sana, jongani injani. Yo, Sana, I've been trying to remove ilantu kanzani. Bonisa ndathi ndayophula noyophula. Dizama, because I searched on TikTok kubana how to open the oven and take off the glass, but ndayophula, but luckily it's still working. So nabona umdaka bolapha, guys. Jongani apha kule ndawo, jongani phantsi, guys, kunjani. Yabo kumdaka kanjani. I am trying to clean sana kudala nyathela ke apha, that's why konje. So ndifuna ukunibonisa uba ndilikhuphile sana, and I'm crossing fingers uba ndikwazi ukulibuyisela eli cangu. So let's clean together, my darlings. Nali ke sana eli cangu le oven. Yabona kule ndawo ibi-covered up, but ndandizama uvula to remove this so that I can take this off, but sana azange ndize ndikwazi. I tried to go on pants, but I'm just trying to show you by not going to Samile Sana, even though yes, and the pulling is you wanna guys know? She's the girl. Lona, she is the girl, and I'm just chatting games in the camera and clap. Son, forever soon.
Hi Bantase. I hope you guys are still good and enjoying the vlog. Guys, I am in the bathroom. Sana, I am trying to do my skincare. So ndifuna sisenze sonke. While ndinixelela ngento nje encinci. My skin is dry here, guys. I use this to wash my skin, and I think it is a bad idea because ngoku akukatshisi, and this is even a net. Isenza dry skin sam. I think it's a variety xa setshisa kakhulu sam. So this is what I used to wash my face, and now I will go in with this Masala Purifying Jelly Water. I love this, guys, kakhulu. So ndithi ke bantase saya ke guys, I've never, like, in my entire life zange ndaba embarrassed kolaa hlobo ndani-embarrassed ngalo phayana. So mos as umakoti xa ufika endaweni, right, uye ufike ke uzazise, uhambe uyobulisa uzichaze ungubani ungowaphi. Le nto ndayixelelwayo nam uba wenza loo nto leyo. So ndiyafika ke apho besiye khona. Sana, please don't mind, ndizojonga apha espilling because ngoku ndiyaphazamiseka. Andifana noma ndijonge ikamera noma ndijonge espili, but ithi ndijonge espili, guys, so that uzobona le nto ndiyenzayo. So I use Ilantuk cotton pads for for apply this cleanser. It 3-in-1 mos. Naxa ndiremove makeup ndisebenzisa yona. So ndithi ke bantase ayi ke ndifike ke apha nyhani ke ibe lixesha ke loba likwiwe ekitchen, because obviously sifikele endlini le enkqubulu ubulisa nana bakufaka umthandazo because ibe yi-funeral. So hayi ke ndiqonda ke mangabe endlini phaya, and then umkhulukazi wam decided to go to town to get some few things esizozidinga phaya, uyabo. So saqonda angeke sihambe soba yi-2, so makanga umntu oyi-1, and then ndahlala mna.
ndifike ke guys ekhitshini. Yho, ndifike ndibulise emolweni. Hayi kuvunywe ndisichaze ke igama lam ndinguZokhanye. Kuvele kuthiwe okay abantu bajonga noqhubeleka batya inyama guys. Sana. Kunani khona uba ndihoye xa bekubuza ke ngoku guys sana ndavele ndaba-embarrass intlonelani nazo nqonde bendinyanzeliswa yintoni. And then I use this Gentle Magic serum. Bendinyanzeliswa yintoni kubone ingasuthi kuvuleka mhlaba ndingene. One thing about women, asithandani guys. Asithandani, like ungamenza njalo umuntu ongamaziyo awukamazi noba ungumuntu onjani. Awumazi noba ungumuntu onjani, but already senomnika i-attitude mhlawumbe yinto yaphayana, because not even a single person imali owaye waqonda uba let me accommodate her ukubona like nje just abantu be-comfortable. No. Sana luckily ke bekukhona ke nomnye umkhulu wakazi family but yena ndifike seke phayana. So ndahlohlala kasoyitu because wayebona abantu bandibuza yena uba hayi kwenzeka ntoni apha. So yena already wayeseyibona uba sana. And then ndisebenzisa le Himalaya ntoni i-gel moisturizer. Yeah, i-gel cream. I don't know how I feel about it. I think it's my first time using it. And then xa ndigqibosebenzisa ubuso bam buyababa, like buyatshisa. Ndithi sana nangoku ke sana sesihleli ke bakhona apha ekhitshini. Kunani usi-accommodate bancokola bodwa guys. Sabe sibhizi kethina ke. Sisenza izinto ekusuppose uba sizenze because at the end of the day sithi abafazi bapha even though kuyenye ilali but sithi abafazi baphaya endlini. Cha, it was our first time ke sisiya phaya. Yabo. I won't mention ilali ke guys, but abayaziyo bayayazi uba bendiyephi kodwa ilali abayazi. So andifuni into ezobe ndithethesisa. Hayi ke guys ke ndixela uba zakutshona noba bhabhayi yaba ngumuncu. Abantu baphuma one by one until sashiyeka sobayi-2 ekitchen. And then ndisebenzisa le lantuka ke le sunscreen and sayiphele until sashiyeka sobayi-2 guys ekitchen. And then the following day I'm just venting man guys, yanditya le nto andiyazi man. And then the following day sana ndixelela uba mna oomakoti baphaya kulalali bazikhetha njengoba thina sasisekitchen. Abo sasekitchen yayisithi thina bangengobalalali nee-visitors ke zaphaya ezingabafazi abafana nathi ne. Ndithi thina bayobapha sasihleli sodwa ekitchen. Sihleli sodwa ekitchen. Abalalali bezikhethile bengaphandle eziko. Xeleleni. Ndisho nabancinci na okanye ke mhlawumbi mhlobo kwenziwa ngalo phaa andiyazi, I won't judge. But mna apho endibuya khona abantu abaseziko ibangabantu abadala, umama abasebekhulile. And then thina abancinci basekitchen sincedise whatever yenziwe ekitchen and then sihoye nayo nethi. Ndithi sana kwakungathi ngabantu aba basaziyo abasikwayeleyo kubona xa ukwayiwe endaweni kube kuthiwa sifuna ubabona ntontoni. Yosana it was bad. But ke bantase hayi nantsi ithile bendisithi ndinayo. Hayi mqaba yho zange sana ndaphoxeka kanjeya in my entire life. Guys, I am done. I hope you know skincare routine sana. And ke sana please don't judge. I use different products and I'm always trying out new products. Umzekelo andizodlala ngemali yam le gel cream ndizayilinda iphele, but after iphelile sana I think I need to get something for my sensitive skin because the skin sounds so sensitive, even though singenazilantika but siyakhawuleza utsha. So yeah, bantase, this is the end of the vlog guys. Thank you so much for watching. I hope you have subscribed if you haven't, and if you are a subscriber, thank you so much guys. Video we are over 300 and now we are over 400 subscribers. Thank you my loves. Kakulu. Until next time, bye. I could blame it on your lips.